Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Allah Subhanahu wa taala ada mensifatkan generasi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan para sahabat dalam firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kamu semua adalah umat yang terbaik yang Allah keluarkan untuk umat manusia. Ayat ini secara khusus tertuju kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat, dan secara umumnya kepada semua umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jika kita khususkan ayat ini kepada para sahabat Rasulullah SAW, maka sifat tersebut adalah zahir ada pada para sahabat Rasulullah SAW. Khairu ummah, umat yang terbaik. Tetapi ketika kita mempelajari tentang perkara ini, ada beberapa perkara yang mesti kita pahami, ada beberapa perkara yang mesti kita ingat. Para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, meskipun mereka disifatkan sebagai umat terbaik, sebagai generasi terbaik, tetapi para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah berperingkat. Mereka memiliki darjah masing-masing yang berbeza. Tidak semua sahabat darjah mereka seperti Abu Bakar, tidak semua sahabat darjah mereka seperti Ali bin Abi Thalib, tidak semua sahabat darjah mereka seperti Abu Hurairah dan lain sebagainya. Maka berkaitan dengan keutamaan para sahabat, mana satu di antara sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang paling mulia. Kebanyakan umat Islam mensenaraikan para sahabat-sahabat yang paling mulia sama seperti susunan Al-Khulafa Ar-Rasyidun, para khalifah dari kalangan sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaitu yang pertama Abu Bakar, yang kedua Umar, yang ketiga Utsman, dan yang keempat adalah Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhum. Tetapi berkaitan dengan keutamaan ini, para sahabat yang lain bukan bermaksud mereka memiliki darjah yang rendah, hanya 4 orang sahabat ini yang mulia. Bukan seperti itu. Semua sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seperti yang kita baca di dalam surah Al-Hasyr, yang Allah Subhanahu Wa Taala sifatkan mereka sebagai Al-Muhajirin dengan Al-Ansar, juga yang dulu kita baca di dalam surah At-Taubah, yang Allah Subhanahu Wa Taala sifatkan mereka sebagai generasi awal di antara umat Islam ini dari kalangan Al-Muhajirin dan Ansar. Yaitu firman Allah Subhanahu Wa Taala, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Generasi pertama dahulu dari kalangan kaum muhajirin dan ansar, dan orang-orang yang mengikuti mereka, yang mengikuti jejak mereka. Allah ridha kepada mereka, mereka ridha kepada Allah. Ini para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan ketika kita mempelajari satu persatu riwayat hidup para sahabat, maka kita akan jumpai bahwa para sahabat ini memiliki sifat-sifat dan kemampuan yang berbeza. Ada sahabat yang kuat hafalannya, ada yang tidak. Ada sahabat yang pemberani, ada yang kurang berani. Ada sahabat yang dalam ibadah semangat melakukan banyak ibadah, tapi ada yang tak kuat. Bahkan apa yang ingin saya kongsikan ini adalah satu contoh di antara sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang keadaannya
lebih kurang sama seperti kita. Sebuah hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang kepada dia seseorang dan bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ara'ait law shallaitul maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltul halal wa harramtul haram wa lam azid ala dzalika syai'an a adkhulul jannah?" Lelaki tadi bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, seandainya aku salat yang fardu, aku puasa di bulan Ramadan, aku halalkan yang halal, aku haramkan yang haram, bolehkah aku masuk surga?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Na'am, engkau boleh masuk ke dalam surga." Sahabat ini tentunya keadaan dia tak jauh beza dengan keadaan kita yang tak mampu melakukan banyak amalan. Tapi tetap, sholat 5 waktu tak boleh ditinggalkan. Puasa Ramadan tak boleh ditinggalkan. Makanan-makanan yang haram dijauhi, segala perkara yang haram kita jauhi. Apa yang halal itu yang kita cari. Itu yang kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat ini yang bertanya, "Bolehkah aku masuk ke dalam surga?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa sedikit pun memberikan keraguan menjawab, "Na'am, iya. Engkau boleh masuk ke dalam surga." Ada satu keadaan lagi, seorang sahabat, tapi keadaan ini ada kesamaannya dengan kita dari segi keadaan, tapi ada perbezaan dari segi umur, usia. Sahabat yang datang kepada Rasulullah ini, dia sudah tua, tapi ada sifat yang ada pada orang yang tua di antara sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini yang sama dengan kita. Dia datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan minta diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu surah Al-Qur'an untuk dia baca. Dia sudah hafal surah Al-Fatihah, tapi dia ingin tambahan satu surah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar dia boleh baca di dalam salat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bacakan kepada dia surah yang panjang. Surah yang panjang yang mungkin dalam mushaf ini ada 4-5 muka surat. Maka sahabat itu menjawab, "Ya Rasulullah, saya sudah tua, ingatan saya sudah tak kuat, ajarkan saya yang lebih pendek." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bacakan kepada dia satu surah yang lebih pendek. Rasulullah bacakan surah yang mungkin 2 ataupun 3 muka surat. Sahabat ini kembali berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, saya sudah tua, ingatan saya tak kuat. Ajarkan saya yang lebih pendek." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bacakan lagi kepada dia surah yang lebih pendek, yang 1 ataupun 2 muka surat. Jawaban lelaki itu sama, "Ya Rasulullah, tak kuat saya tak mampu. Ajarkan saya yang lebih pendek." Terus sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada dia salah satu surah dalam juzuk yang ke-30 ini, hanya beberapa ayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bacakan kepada dia, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yauma idzin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha yauma idzi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Rasulullah bacakan surah yang pendek ini kepada sahabat tadi dan mengatakan, "Saya akan baca ini, saya akan hafalkan ini. Dan saya tidak akan tambah apapun selain ini." Maka lelaki tua tadi kemudian pergi dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada para sahabat yang lain, "Aflahar ruwaijil." Lelaki muda itu akan berjaya. Lelaki tua yang Rasulullah sifatkan sebagai lelaki muda tersebut, ini yang pertama, kenapa Rasulullah sifatkan dia sebagai muda? Karena jauh-jauh datang dari kampung untuk belajar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk minta diajarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayat surah dalam Al-Qur'an untuk dia baca dalam salat, untuk dia hafal. Maknanya sifat tersebut adalah sifat, semangat tersebut
adalah semangat anak muda. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam katakan kepada lelaki tua tadi, Urwaijil, anak muda. Apa kaitannya dengan keadaan kita sekarang? Saya tahu, sebagian besar yang hadir dalam kelas kita ini bukan orang yang disifatkan keadaan umurnya sama seperti sahabat Rasulullah itu, tetapi berkaitan dengan kekuatan, kemampuan menghafal surah-surah Al-Quran sama. Jika kita diminta untuk menghafal surah As-Sajdah mungkin banyak sangat, 3 muka surat, tak boleh. Diminta untuk hafal surah Al-Mulk, Tabarakalladzi biyadihil mulk, kita pun akan jawab, ini lebih dari 2 muka surat, tak boleh. Maka sama keadaan kita dengan sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu, yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan kepada dia 1 surah pendek. Dan sahabat tadi hanya hafal, berasaskan kepada riwayat ini, berarti 2 surah Al-Quran, Al-Fatihah dengan Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Dalam setiap solat yang dia tunaikan, hanya 2 surah ini yang dia baca. Mungkin surah rakaat pertama dia baca Al-Fatihah, kemudian Idza zulzilatil ardu zilzalaha, rakaat yang kedua dibaca Al-Fatihah dan dia sambung dengan surah yang sama. Surah ini sahaja yang mampu dihafalkan. Tapi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sifatkan dia sebagai orang yang berjaya. Maka keadaan kita yang kita merasa tak memiliki memori, ingatan, hafalan yang kuat, kita boleh hafalkan surah-surah yang pendek dan tidak akan rugi. Orang yang menghafalkan ayat-ayat Al-Quran, surah-surah, meskipun ia surah yang pendek, tidak dikatakan sebagai orang yang rugi. Dan tidak akan disifatkan sebagai ini hafalan kanak-kanak, ini hafalan budak-budak. Tidak. Semua surah dalam Al-Quran adalah firman Allah, yang panjang ataupun yang pendek. Bahkan Umar bin Khattab radhiyallahu an, ketika dulu ingin menghafal surah Al-Baqarah, Umar bin Khattab radhiyallahu an memerlukan masa lebih kurang 8 tahun untuk menghafalkan 1 surah, surah Al-Baqarah. Yang tentunya jika dibandingkan dengan kanak-kanak, remaja, budak-budak tahfiz sekarang, boleh hafal surah Al-Baqarah 2 hari. Boleh hafal surah Al-Baqarah 1 minggu. Yang hafalannya kurang kuat pun boleh hafal surah Al-Baqarah selama 1 bulan. Maksudnya, perkara tersebut tidak dapat disifatkan menghafal surah pendek disifatkan sebagai kanak-kanak dan menghafalkan surah panjang disifatkan sebagai dewasa. Tengok kepada kemampuan kita dan jangan menipu diri sendiri. Jika kita ada kemampuan, maka kita lakukan usaha dan kita ulangi terus bacaan tersebut dan kita usahakan untuk mencari masa di dalam keseharian untuk kita duduk hanya dengan Al-Quran. Di antara cara yang boleh membantu kita untuk menghafal Al-Quran adalah yang pertama, percantik bacaan. Ini satu benda asas yang wajib. Percantik bacaan maksudnya surah yang kita ingin hafal, kita betulkan dulu bacaannya. Jangan terus hafalkan, panjang pendeknya masih salah. Idgham, ikhfa, iqlabnya masih tak betul. Kita percantik dulu bacaan. Caranya, boleh kepada kawan kita, kepada ustadz kita, kepada guru kita, kepada adik kita, kepada abang kita perdengarkan bacaan surah tersebut, dan dia betulkan mana yang mesti dipanjangkan, mana yang mesti dipendekkan, mana izhar, mana idgham. Bacaan sudah cantik. Yang kedua, kita cari suara qori mana yang lebih bersesuaian dengan diri kita untuk kita ikuti. Sebab ketika kita membaca, ketika kita menghafal dengan mendengar dan mengikuti gaya bacaan seseorang, ini lebih memudahkan dibandingkan kita ikut membuat gaya bacaan kita sendiri.
Tapi suara dia cantik, kita tak cantik. Bukan kita dituntut suara kita mesti sama dengan dia, tapi intonasi suaranya, mana yang nanti ditinggikan, mana yang diturunkan, mana wakaf, mana memulakan bacaan, itu yang lebih utama untuk kita ikuti. Jika kita ingin bacaan yang laju, kita boleh pilih imam ini. Jika kita bacaannya sedikit lambat, kita cari lagi imam yang lain. Dan ini kemudahan pada masa kita sekarang, kita boleh gunakan YouTube untuk cari mana-mana qari ataupun imam negeri Arab atau imam masjid Shah Alam atau imam masjid di PJ atau di mana saja, kita ikuti gaya bacaan dia untuk memudahkan kita dalam membaca dan mengingat. Ini kedua. Yang ketiga, hanya gunakan satu mushaf Al-Quran, jangan tukar-tukar. Beli satu atau yang sudah ada, gunakan itu sahaja. Jangan sekejap guna handphone, sekejap guna mushaf Al-Quran, sekejap lagi guna tab, sekejap lagi guna yang lain. Jangan, fokuskan, gunakan satu. Sebab di antara yang membantu kita melihat adalah memori kita dibantu dengan visual, apa yang kita nampak. Ini akan membantu kita dalam menghafal. Fokuskan kepada satu mushaf Al-Quran. Jangan ditukar-tukar untuk kita menghafal. Yang keempat, cari masa dan istiqamah. Cari masa dan istiqamah. Lepas maghrib sehingga isya untuk hafal Quran. Maka terus istiqamah dalam perkara itu, jangan tukar-tukar masa. Atau lepas subuh sampai pukul 7. Jangan tukar-tukar masa, terus itu lakukan. Kemudian yang selanjutnya, yang terakhir adalah apabila sudah hafal satu ayat, 2 ayat, 3 ayat, 4 ayat, 5 ayat, baca surah tersebut di dalam sholat. Baca surah itu di dalam sholat. Jika kita hafal di pagi hari, mampu kita baca ketika kita sholat di malam hari, sholat isya atau sholat selepas isya dengan betul. Kemudian kita boleh baca lagi dalam sholat subuh tanpa kita melihat, maka hafalan tersebut tidak akan lari lagi. Hafalan Al-Quran yang sudah mampu kita baca dalam 2 sholat. Dalam 2 sholat yang tempoh masanya berjauhan, isya dengan subuh misalnya, sudah mampu kita baca dalam sholat, maka ia tidak akan lari dari ingatan kita. Bagaimana jika terjadi masa kita tengah sholat, ayat yang kita baca terlupa. Kita tengah menghafal surah Sabbihisma Rabbikal A'la misalnya. Sampai di pertengahan, lupa. Sabbihisma Rabbikal A'la, kita tengok misalnya. Ketika dia sampai fadzakir inna fa'ati zikra, fadzakir inna fa'ati zikra, macam hilang apa yang sudah dihafal, seperti tak jumpa lagi. Dia ulang lagi, fadzakir inna fa'ati zikra. Ketika kita sholat dan ada terlupa ayat Al-Quran, maka kita ada beberapa pilihan. Pilihan yang pertama, kita stop sampai di situ, kemudian ruku. Kita berhenti sampai di situ, kemudian kita ruku. Pilihan yang kedua, kita tukar kepada surah lain yang kita hafal. Berhenti sampai ayat tadi, kemudian kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Habis surah tersebut baru kita ruku. Sekali lagi, jika kita terhenti di tengah jalan, hilang hafalan kita, ada 2 pilihan. Stop di situ, kemudian ruku. Pilihan yang kedua, kita tukar kepada surah lain yang kita yakin hafal. Dan tak salah jika kita membaca 2 surah yang sama di dalam rakaat yang berbeza. Surah rakaat yang pertama ada surah Qul Huwallahu Ahad, rakaat yang kedua pun kita membaca surah Qul Huwallahu Ahad. Meskipun kita semua tahu yang lebih utama, 2 rakaat kita baca 2 surah yang berbeza. Tapi bukan perkara yang sama, bukan perkara yang salah, maaf,
Karena Rasulullah pernah melakukannya, para sahabat pun banyak melakukan perkara tersebut, apalagi sahabat tadi, yang dia hanya hafal satu surah, maka semua solat yang dia tunaikan, dia hanya baca satu surah itu. Ini berkaitan dengan surah-surah yang ada pada juzuk yang ke-30 ini, ianya pendek, dan hikmahnya adalah dia memberikan kemudahan untuk orang-orang seperti kita yang tidak memiliki hafalan yang kuat. Jika semua surah Al-Quran macam Al-Baqarah panjang, memang kita dah terus tak boleh, tak ada semangat untuk menghafal. Tapi di sini ada Qul huwallahu ahad. Budak 3 tahun pun hafal. Qul a'udzu binas, budak 5 tahun pun boleh hafal. Maka kita yang belum lagi hafal, kita kena ada semangat seperti seorang lelaki tua sahabat Nabi SAW tadi, yang dia bersemangat untuk datang kepada Rasulullah minta ajarkan dari Rasulullah SAW surah Al-Quran. Kenapa minta diajarkan? Kenapa tidak baca Quran saja? Sebab yang hari itu kita katakan, kebanyakan orang tak boleh membaca dan menulis. Maka mereka memerlukan ada orang yang mengajarkan dia. Baca, Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Dia ikuti iza zulzilatil ardu zilzalaha, iza zulzilat sampai hafal. Kemudian diulang lagi sampai hafal, diulang lagi sampai dihafal. Sama seperti kita mengajarkan budak 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun untuk menghafal Al-Fatihah, untuk menghafal Qul Huwallahu Ahad, dia tidak boleh membaca, tapi dia ada ingatan, dia ada mulut untuk mengulangi bacaan, dan dia boleh hafal, insyaAllah. Banyak surah-surah dalam juzuk yang ke-30 ini. Seingat saya ada 37 surah. Maka kita akan tulis 37 pengajaran. 37 pengajaran, dan sebagian besar pengajarannya ringkas, kita tulis. Meskipun jika kita pelajari satu persatu, kita akan panjang. Misalnya dalam kelas tafsir, satu surah, satu ayat, terkadang saya memerlukan masa 1,5 jam untuk membahasnya, satu ayat. Sehingga jika surah tersebut ada 5 ayat, mungkin 5 pertemuan baru boleh habis untuk membahas satu surah tersebut. Tapi di sini kita akan mengambil pengajaran umumnya sahaja dari surah-surah Al-Quran. Juzuk yang ke-30 dimulakan dengan surah An-Naba. Surah An-Naba. An-Naba bermaksud berita. Surah An-Naba. Surah An-Naba. An-Naba bermaksud berita. Dan berita yang dimaksud di dalam surah ini adalah berita tentang hari kiamat. Berita tentang hari kiamat. Maka surah ini membahas tentang perkara yang terjadi di hari kiamat. Keimanan kepada hari akhir, keimanan akan hari kebangkitan, hari kiamat. Dan keadaan manusia di akhirat.
Di antara pengajaran yang ingin saya kongsikan dalam surah An-Naba ini adalah kita boleh tengok pada ayat yang ke-38. Allah bercerita tentang hari kebangkitan itu. Yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffa. Hari di mana ar-ruh, dan ar-ruh ditafsirkan oleh kebanyakan ulama dengan maksud Jibril. Ini karena Allah sifatkan Jibril dalam Al-Quran dengan sifat Ar-Ruhul Qudus, Roh Kudus, Jibril. Yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffa. Hari kiamat nanti, Jibril dan para malaikat berbaris. La yatakallamuna illa man azina lahur rahman. Tidak ada sesiapapun yang diperkenankan untuk berbicara pada hari itu. Tiada sesiapapun yang boleh berbicara, melainkan orang yang diperkenankan oleh Allah. Illa man azina lahur rahman. Kecuali yang diizinkan oleh Allah ar-Rahman. Wa qala shawaba. Dan dia akan mengatakan perkara yang baik, perkara yang betul. Disinilah ketika mulut kita dikunci. Disinilah ketika tiada kesempatan lagi bagi manusia untuk meminta ampunan dari Allah. Disinilah masa ketika taubat sudah tidak dapat lagi dilakukan oleh manusia. Di sini yang diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berbicara adalah tubuh badan mereka, tangan-tangan mereka, kaki-kaki mereka. Dan di sini yang diperkenankan untuk berbicara adalah orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka hak untuk memberikan syafaat. Di antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surah yang kedua, surah An-Nazi'at. Surah An-Nazi'at. Satu, yang kedua. Surah ini pun sama berbicara tentang keimanan kepada hari akhir, tetapi ianya dimulakan dengan keadaan para malaikat yang mencabut nyawa. Keimanan kan hari akhir dan para malaikat pencabut nyawa. Para malaikat pencabut nyawa. Para malaikat pencabut nyawa ini dapat kita fahami, malaikat yang mencabut nyawa bukan satu. Malaikat yang mencabut nyawa adalah banyak. Artinya bukan satu malaikat yang ditugaskan untuk mencabut nyawa umat manusia, tapi jumlah mereka amatlah banyak, hanya Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui. Dan dalam Al-Qur'an, nama malaikat yang mencabut nyawa ini tidak disebutkan. Dalam hadis pun tidak disebutkan nama malaikat yang mencabut nyawa. Tetapi masyhur di kalangan tabi'in, nama malaikat yang mencabut nyawa adalah Izrail. Maka Izrail adalah nama malaikat pencabut nyawa yang diriwayatkan dari generasi tabi'in. Yang kita tahu, tabi'in adalah orang-orang yang berguru kepada para sahabat Nabi SAW. Maka ada kemungkinan, sekali lagi, ada kemungkinan ini diantara yang dulu dipelajari oleh tabi'in dari para sahabat. Tapi ada juga kemungkinan ini adalah satu nama yang berasal dari Israiliyat. Ini adalah satu nama yang berasal dari Israiliyat, Israel. Terlebih lagi, kita semua tahu, nama ini adalah nama yang bukan berasal dari bahasa Arab. Jibril, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ini semua nama-nama yang bukan berasal dari bahasa Arab, nama-nama yang berasal dari bahasa Hebrew, nama-nama dari bahasa Bani Israel,
Tetapi sebahagian ada dalam Al-Quran, sebahagian disebutkan dalam hadis Nabi SAW, tetapi Azrail bukan nama yang sabit di dalam, bukan nama yang ada di dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran disebut Malakul Maut, malaikat kematian. Di dalam hadis pun sama demikian, tapi diriwayatkan dari beberapa orang dari generasi tabi'in, ianya bernama Israel. Bagaimana sikap kita terhadap nama ini? Dulu sering kita sampaikan, apa-apa yang berasal dari Bani Israel yang tiada percanggahannya dengan apapun yang ada dalam Al-Quran ataupun hadis, maka kita boleh terima, kita boleh gunakan. Artinya, siapa nama ibunda kepada Nabi Musa tadi disebutkan dalam Al-Quran, maka kita boleh menggunakan nama yang diperkenalkan oleh Bani Israel. Siapa nama malaikat pencabut nyawa tak disebutkan dalam Al-Quran, maka kita boleh menggunakan nama Azrail, meskipun dikatakan itu diajarkan ataupun dipelajari dari ahlul kitab, karena hanya setakat nama, tidak memberikan kesan kepada keimanan. Pada ayat yang pertama, Allah Subhanahu wa taala surah An-Nazi'at. Bismillahirrahmanirrahim. Wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta. Demi para malaikat yang mencabut nyawa orang-orang yang kafir dengan kasar dan mencabut nyawa orang-orang yang beriman dengan lemah lembut. Ini surah yang berbicara tentang keimanan kepada hari akhir dan dimulakan dengan menceritakan tentang para malaikat yang mencabut nyawa. Kita berpindah kepada surah yang ketiga, surah Abasa. Surah ini berbicara tentang akhlak Rasulullah SAW. Ini mengajarkan kepada kita tentang akhlak kepada semua orang, khususnya akhlak kepada orang yang kita seru. Artinya, jika kita adalah seorang pendakwah, kita berdakwah kepada ahli keluarga, kita berdakwah kepada anak-anak kita, maka sikap lemah lembut kepada orang yang kita seru. Akhlak yang mulia, akhlak dan sikap lemah lembut kepada orang yang kita seru. Seru di sini maksudnya dakwah. Ketika Rasulullah SAW berdakwah di Mekah dulu, di antara orang-orang pertama yang menerima dakwah Rasulullah SAW adalah orang-orang yang mungkin disifatkan sebagai orang-orang yang susah. Abdullah bin Mas'ud, ada seorang miskin di Mekah yang bekerja hanya sebagai penggembala ternak. Bilal bin Rabah, seorang hamba sahaya. Kemudian Abu Dzar Al-Ghifari, juga orang yang susah, yang berasal dari satu kampung di Mekah, tidak ada sesiapapun sanak saudara. Di antara orang yang masuk Islam pada masa permulaan itu adalah Abdullah bin Ummi Maktum. Abdullah bin Ummi Maktum. Abdullah bin Ummi Maktum adalah seorang lelaki buta. Seorang lelaki buta yang tergolong di antara orang-orang yang pertama masuk Islam. Rasulullah SAW tidak mudah untuk berdakwah kepada golongan-golongan yang VIP di Mekah. Karena mereka sombong, mereka menolak untuk mendengar seruan dakwah Rasulullah SAW. Maka ketika satu hari
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diberikan kesempatan oleh mereka. Ada beberapa tokoh, ada beberapa pemimpin Mekah tengah duduk di satu tempat. Rasulullah lalu kemudian mereka memberikan kesempatan kepada Rasulullah untuk berbicara. Artinya mungkin mereka mengatakan, awak nak cakap apa silahkan, kami dengar. Satu kesempatan yang jarang terjadi. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ambil kesempatan ini untuk menyeru mereka untuk berdakwah kepada mereka. Pada masa yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tengah fokus memberikan penerangan kepada orang-orang elit di Mekah ini, Abdullah bin Umi Maktum datang, bukan pada masa yang tepat. Abdullah bin Umi Maktum datang, dengar ada suara Rasulullah, maka dia datang. Dan dia mulai bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam perkara-perkara dalam agama. Tapi Abdullah bin Umi Maktum sudah masuk Islam, dan Abdullah bin Umi Maktum bertanya tentang mungkin beberapa hukum hakam, beberapa pengajaran, tapi bukan pada masa yang tepat. Kita pun tahu, jika kita tengah berbicara dengan VIP, tiba-tiba datang seseorang, bukan pada masa yang tepat, dia datang kepada kita menanyakan sesuatu, kita akan marah. Sekejaplah dulu, saya nak bicara dulu nih. Kita akan marah. Tapi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dia tidak marah. Apa yang terjadi hanyalah Rasulullah tidak menzahirkan wajah biasa yang dia tersenyum. Biasanya jika ada sahabat datang, Rasulullah akan tersenyum. Tapi sekarang Abdullah bin Umi Maktum datang, bukan pada masa yang tepat tadi, Rasulullah SAW tidak tersenyum. Bahkan menzahirkan wajah yang Rasulullah SAW kecewa dengan dia datang dan mengganggu pada masa itu. Soalannya adalah, orang yang buta, jika kita senyum kepada dia, adakah dia nampak? Tak. Orang yang buta, jika kita buat wajah marah, adakah dia melihat wajah kita? Tidak. Rasulullah SAW ketika dia tersenyum kepada Abdullah bin Umi Maktum, adakah Abdullah bin Umi Maktum tahu? Tak tahu. Jika Rasulullah SAW buat wajah marah kepada Abdullah bin Umi Maktum, adakah Abdullah bin Umi Maktum tahu? Tidak. Tapi surah ini Allah turunkan untuk memberikan teguran kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahwa meskipun orang itu tidak melihat, kita wajib menzahirkan wajah tersenyum. Datang orang buta kepada kita, ucapkan salam, kita buat wajah macam mana pun dia tak akan nampak. Tapi senyumlah. Sebab ketika kita senyum, malaikat akan tulis itu sebagai satu sedekah, meskipun orang yang di hadapan kita tidak nampak wajah kita. Maka adab ini boleh kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Kawan kita call, bos kita call. Duh, sibuk nih. Kita tengah sibuk. Maka kita buat wajah marah, dia tak akan tahu. Sama seperti keadaan dia sama seperti orang buta, tak melihat kita senyum atau kita buat wajah yang kecewa dia call kita. Maka di antara adab, kita tetap dituntut untuk tersenyum meskipun orang tak nampak kita. Itu adab yang Allah ajarkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Adab dan sikap lemah lembut kepada orang yang kita seru. Ini dalam ayat ini, dalam surah ini adalah kepada cerita tentang Abdullah bin Umi Maktum. Kita baca beberapa ayat pertama dari surah ini. Abasa wa tawalla. Rasulullah cemberut, Rasulullah menampakkan wajah yang dia tidak tersenyum, dan Rasulullah berpaling dari anja'ahul a'ma ketika datang kepadanya seorang lelaki buta. Wa ma yudrika la'allahu yazakka. Boleh jadi lelaki yang buta ini adalah orang yang suci. Au yadzakara fatanfa'ahu dzikra.
atau dia ingin mengambil peringatan, dan peringatan adalah bermanfaat bagi dia. Dan betul, Abdullah bin Umi Maktum adalah seorang sahabat yang keimanannya betul, maka Rasulullah SAW memuliakan sahabat ini. Bagaimana Rasulullah SAW memuliakan sahabat ini? Sahabat ini, Abdullah bin Umi Maktum, di antara sahabat pertama yang ditugaskan oleh Rasulullah SAW untuk berdakwah ke Madinah. Bayangkan, orang buta pergi ke Madinah untuk berdakwah, meskipun tak seorang diri, dia dengan sahabat yang lain, tapi ini adalah satu kemuliaan, tugas mulia yang diberikan oleh Rasulullah SAW. Dan pernah Rasulullah SAW, ketika Rasulullah SAW bermusafir meninggalkan Madinah, maka Abdullah bin Umi Maktum akan dilantik menjadi imam pengganti Rasulullah SAW di masjid Rasulullah SAW. Ini juga kemuliaan yang Rasulullah berikan kepada Abdullah bin Umi Maktum. Dia pun dilantik oleh Rasulullah SAW untuk menjadi muadzin, tukang azan di masjid Rasulullah SAW bersama dengan Bilal bin Rabah. Ini yang dalam hadis diceritakan Abdullah bin Umi Maktum yang biasa azan untuk salat subuh. Abdullah bin Umi Maktum, sahabat yang biasa azan untuk salat subuh. Dia boleh tak tahu fajar datang ataupun tidak, maka para sahabat akan beritahu kepada dia dah masuk waktu subuh, maka dia melantunkan azan di masjid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Surah yang keempat adalah surah At-Takwir. At-Takwir. Sama seperti kebanyakan surah-surah juzuk 30 berbicara tentang hari kehancuran. Iza syamsu kuwirat. Ketika matahari hilang cahayanya. Wa idzan nujumu kadarat. Dan ketika bulan-bulan, bintang-bintang berjatuhan dan hilang cahayanya. Wa idzal jibalu suyirat. Dan ketika gunung ganang berterbangan, berlarian dari tempatnya. Wa idzal aisyaru uttilat. Dan ketika binatang yang tengah mengandung, binatang-binatang cantik yang dimiliki oleh manusia, utilat, sudah tidak digunakan lagi. Wa izal biharu sujirat. Dan ketika lautan dinyalakan api. Surah Al-Takwir bicara tentang hari kehancuran. Surah selanjutnya juga surah Al-Infitar menegaskan tentang perkara yang sama. Al-Infitar juga menjelaskan tentang perkara yang sama. Hari kehancuran. Ya. Tapi ada ngajar tambahan dalam surah ini. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Sesungguhnya ada bersama dengan kamu para malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk menjaga. Kiraman katibin, para malaikat yang mulia, yang mereka juga ditugaskan untuk menulis amalan manusia. Ya'lamuna ma taf'alun. Mereka mengetahui apa yang kamu semua lakukan. Masa saya kecil,
pernah dengar, pernah terbaca hadis yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, para malaikat tidak masuk ke dalam rumah yang di dalamnya ada anjing dan patung. Para malaikat tidak masuk ke dalam rumah yang di dalamnya ada anjing dan patung. Maka saya pada masa kanak-kanak dulu, yang saya pikirkan adalah, berarti jika di rumah saya ada anjing, malaikat tak masuk ke dalam rumah, malaikat tak akan tahu apa yang saya lakukan di dalam rumah itu. Berarti seronok juga orang yang ada anjing. Apa yang mereka lakukan di dalam rumah tidak ditulis oleh malaikat. Tapi ini kesimpulan yang salah. Itu kesimpulan budak-budak yang salah. Yang betul adalah para malaikat tidak masuk ke dalam rumah yang di dalamnya ada anjing, ada patung, tapi para malaikat boleh mengetahui apa saja yang dilakukan oleh manusia, meskipun di dalam rumahnya ada 1000 ekor anjing. Sebab para malaikat tidak perlu masuk ke dalam rumah untuk boleh melihat dan mengetahui apa yang dilakukan di dalam rumah itu. Tapi apa fungsinya kewujudan malaikat di dalam rumah? Para malaikat ditugaskan oleh Allah untuk mendoakan, para malaikat ditugaskan oleh Allah untuk memberikan naungan ketenangan, para malaikat ditugaskan oleh Allah untuk memberikan ilham kepada manusia untuk melakukan perkara-perkara yang baik. Maka jika tiada kewujudan malaikat di rumah kita, maka susah kita untuk mendapatkan doa dari para malaikat. Susah kita untuk mendapatkan naungan dari para malaikat. Susah kita untuk mendapatkan ilham, bisikan-bisikan kebaikan dari para malaikat. Ini surah yang kelima, surah Al-Infitar. Yang keenam, surah Al-Mutaffifin. Surah Al-Mutaffifin. Surah Al-Mutaffifin adalah surah yang wajib diamalkan oleh sesiapa sahaja yang mencari rizki melalui perniagaan. Surah yang wajib, sekali lagi, surah yang wajib dipelajari oleh sesiapa sahaja yang mencari rizki melalui berniaga. Karena dalam surah ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan tentang kerugian di akhirat ataupun kebinasaan di akhirat bagi sesiapa yang menipu di dalam perniagaan. Bagi sesiapa yang menipu di dalam perniagaan. Di Madinah dulu, seperti yang kita jelaskan, ada beberapa kumpulan orang Yahudi. Dan orang Yahudi sejak dulu adalah orang yang terkenal pandai dalam berniaga. Maka ekonomi di Madinah pada masa itu dikuasai oleh puak-puak Yahudi ini, oleh kumpulan Yahudi ini. Dan masyarakat Madinah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke sana, mereka banyak mendapatkan pengajaran dalam berniaga dengan orang-orang Yahudi. Tapi tentunya dalam perniagaan mereka banyak penipuan. Mereka diajarkan trik-trik untuk mendapatkan keuntungan melalui cara-cara menipu yang tidak mudah untuk dikesan. Artinya dengan timbangan, dengan takaran, dengan budi bahasa yang mereka gunakan, mereka boleh meyakini orang bahwa mereka melakukan perniagaan yang betul. Padahal banyak keuntungan yang mereka dapatkan dari hasil menipu karena kejahilan orang. Kita contoh nih, kita sekarang, dalam keadaan kita sekarang.
Banyak di antara kita yang tak paham berkaitan dengan kereta. Maka ketika kita pergi ke bengkel kereta, tempat servis kereta yang tak jujur, ada saja yang dia charge, ini kena ganti, itu kena ganti, ini kena ganti. Maka kita pun tak ada ilmu, oke lah. Ini perangai yang tadi kita sebutkan, perangai orang Yahudi yang dulu mereka sebarkan di Madinah sebelum Islam, sebelum kedatangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan wailul lil mutaffifin, kebinasaan, kerugian bagi al-mutaffifin. Siapa al-mutaffifin? Orang-orang yang melakukan khianat, orang yang menipu, orang yang buat curang dalam perniagaan. Alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Ketika mereka membeli barang dari orang lain, mereka akan minta untuk ditimbang, dikira, ditakar dengan betul. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Tapi ketika mereka yang melakukan perkiraan, mereka yang menakar, maka mereka akan kurangkan. So, dia beli satu package-nya ini ada masing-masing ada 1 kg, 1 kg, 1 kg, 1 kg. Dia beli ribuan barang tersebut. Tapi kemudian dari setiap satu bag ini dia ambil sedikit, masukkan dalam satu bag yang lain, diambil sedikit, sehingga jumlahnya sekarang berkali ganda dibandingkan dengan apa yang asal dia beli. Maka dia jual dengan harga biasa, orang sangkakan package ini adalah 1 kg, ternyata kurang. Ini perangai orang Yahudi yang dulu disebarkan di masyarakat Arab yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan peringatan kepada mereka di dalam surah ini. Yang keenam, surah Al-Insyiqaq. Maaf, yang ketujuh, surah Al-Insyiqaq. Al-Insyiqaq. Dalam surah Al-Insyiqaq, ia pun sama, berbicara tentang hari kiamat. Dan hisab. Hari kiamat dan hisab. Apa maksud hisab? Amal perbuatan manusia akan dikira di akhirat. Akan ditimbang oleh Allah. Perlukah Allah menimbang amal manusia? Perlukah Allah menghisab amalan manusia? Allah tidak perlu hisab, Allah tidak perlu timbangan amal. Siapa yang perlu? Manusia. Manusia yang buat dosa, jika dia terus dijatuhkan hukuman, maka dia akan menolak, dia akan merasa tak berdosa. Ini yang kita saksikan dalam kehidupan kita sekarang. Jika seseorang penjenayah dibawa ke mahkamah, kemudian dijatuhkan satu hukuman tanpa melalui proses persidangan, dia akan katakan ini tak adil. Kenapa saya tidak disidang? Kenapa tidak dibacakan apa kesalahan saya? Tidak dicari bukti, tidak disebutkan saksi, saya terus dijatuhkan hukuman. Ini adalah kezaliman. Padahal dia tahu, dia melakukan satu jenayah yang memang layak untuk mendapatkan hukuman itu. Tapi jika diberikan saksi, diberikan bukti, ditunjukkan, ini ada videonya, ini ada saksi, ini ada bukti bahwa engkau melakukan perkara itu, maka dia akan diam. Dia akan terima keputusan mahkamah. Di akhirat manusia seperti itu. Orang yang berdosa, jika dia terus dicampakkan masuk ke dalam neraka, dia akan komplain, kenapa saya masuk ke dalam neraka? Apa salah saya? Tapi Allah Subhanahu Wa Taala akan hisab dia. Ini kebaikan yang engkau pernah lakukan, ini dosa-dosa yang engkau lakukan, maka di situ manusia sadar akan banyaknya amal perbuatan yang dia lakukan, ada kebaikan dan keburukan, maka dia akan rasa ketika Allah jatuhkan
hukuman yang berat ke atasnya, dia akan rasa perkara tersebut adalah atas kesalahan yang betul dia lakukan dulu di dunia. Surah Al-Insyiqaq. Dalam surah ini ada hisab. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Akan ada orang-orang yang dihisab dengan hisab yang ringan. Kemudian akan ada orang yang dihisab dengan hisaban yang berat. Maka orang yang beriman ada beberapa keadaan di akhirat. Ada yang dihisab dengan hisab yang berat, ada yang dihisab dengan hisab yang ringan, ada yang dimasukkan ke dalam surga tanpa hisab. Ada yang dimasukkan ke dalam surga tanpa hisab, ada yang dihisab dengan hisab yang ringan, ada yang dihisab dengan hisab yang berat. Hisab yang berat, maksudnya setiap amalan yang dia lakukan akan Allah Subhanahu wa Ta'ala ceritakan kepada dia. Maka jika sudah diperincikan satu persatu, mesti akan ada dosa yang terkena hukumannya di akhirat. Tapi hisab yang ringan, apa yang telah dilakukan oleh manusia diberitahu oleh Allah. Engkau telah melakukan ini, engkau telah melakukan itu, tapi aku telah memberikan ampunan kepadamu. Dia dihisab, tapi ringan, sebab dosa-dosa dibacakan, tetapi dia mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Surah yang ke-8, surah Al-Buruj. Surah Al-Buruj. Dalam surah Al-Buruj ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan tentang orang yang beriman mesti mendapatkan ujian yang berat. Orang yang beriman mesti mendapatkan ujian. Maka contoh yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan di sini ada dalam ayat yang keempat. Qutila ashabul ukhdud an-nari zatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud wa ma naqamu minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Surah ini berbicara tentang orang-orang yang beriman pada masa sebelum Rasulullah SAW, pada umat yang terdahulu. Pernah ada satu umat yang beriman dahulu yang hidup di bawah kekuasaan pemimpin yang kafir, pemimpin yang zalim, yang memaksa mereka untuk menyembah dia, yang memaksa mereka untuk tunduk kepadanya. Tapi orang-orang yang beriman ini semua tetap berpegangan kepada keimanan. Maka raja tadi memerintahkan untuk membuat parit. Dibuat satu lubang yang sangat dalam. Dimasukkan ke dalamnya kayu api. Dimasukkan ke dalamnya minyak dan dinyalakan api. Maka satu persatu orang yang beriman diminta untuk keluar dari keimanan dan mengakui raja tadi sebagai Tuhan. Jika menolak, akan dilemparkan masuk ke dalam api. Satu persatu sampai ribuan orang mati terbakar. Ujian yang berat yang Allah timpakan kepada umat terdahulu. Kita, orang yang beriman, maka mesti akan ada ujian. Terkadang ujian yang kita dapatkan berupa kesusahan, penyakit, musibah, kemalangan, itu bagian dari ujian. Terkadang juga ujiannya adalah kesenangan, dapat kejayaan, dapat jabatan yang tinggi, dapat kejayaan ini, dapat kejayaan itu pun ujian dari Allah yang banyak di antara umat manusia gagal ketika menghadapi ujian ini. Surah Al-Buruj. Surah At-Tariq.
Yang ke-9 surah At-Tariq. Surah At-Tariq. Di antara pengajaran dalam surah ini adalah mengambil pengajaran dari kejadian manusia. Mengambil pengajaran dari kejadian manusia. Manusia pertama Allah Subhanahu wa taala ciptakan dari tanah, itu Adam. Dari tanah yang setiap hari kita pijak. Itulah asal kejadian manusia. Maka jangan sombong karena kita diciptakan dari tanah. Kemudian anak keturunan Adam diciptakan dari pasangan lelaki dengan perempuan. Dari pasangan lelaki dengan perempuan, melainkan Nabi Isa yang Allah ciptakan tanpa ada lelaki. Yang lain Allah Subhanahu wa taala ciptakan dari lelaki dan perempuan. Maka kejadian manusia sebelum manusia menjadi janin, dia jadi segumpal daging, segumpal darah. Sebelum ia jadi segumpal darah, ia adalah air mani yang terkeluar dari lelaki. Sebelum manusia menjadi manusia, sebelum manusia menjadi janin, orang tak akan selesa melihatnya. Orang tidak selesa melihatnya. Jika gumpalan darah tadi keluar dari rahim seorang perempuan sebelum ia menjadi janin, maka ia adalah sesuatu yang disifatkan sebagai kotor. Padahal itu bentuk asal manusia. Maka jika kita tahu bentuk asal kita seperti itu, dan selepas mati akan jadi seperti itu, akan hancur, rusak, tulang bendulang, daging akan dimakan cacing, akan dimakan tanah, maka berasal dari sesuatu yang buruk, kembali kepada sesuatu keadaan yang buruk, maka manusia tidak patut untuk sombong dalam kehidupannya, mengambil pengajaran dari kejadian manusia. Yang ke-10, surah Al-A'la, bicara tentang keagungan Allah. Al-A'la, ketinggian Allah. Sabbihisma rabbikal a'la. Bertasbihlah dengan nama Tuhanmu yang maha tinggi. Ketinggian Allah. Keluhuran Allah. Ketika diturunkan kepada Rasulullah SAW, ketika diturunkan kepada Rasulullah SAW, surah Al-A'la, Rasulullah SAW jadikan ayat pertama dari surah ini sebagai bahagian dari zikir yang dibaca dalam sujud. Subhana rabbiyal a'la. Selepas diturunkan surah ini, Rasulullah dalam sujud membaca Subhana rabbiyal a'la. Maka sangat utama jika dalam sujud kita membaca Subhana rabbiyal a'la. Atau ada riwayat yang lain yang Rasulullah menambahkan perkataan wa bihamdi. Maka boleh kita membaca Subhana rabbiyal a'la atau Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Dan selain dari dua zikir ini, Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ada banyak zikir-zikir dalam sujud yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita hanya baca yang ini? Kita tak hanya baca yang ini, cuma karena kita belajarnya dalam buku yang asas sahaja, maka ini doa yang asas. Jika kita ingin lebih membaca, maka kita boleh baca buku-buku doa dalam Al-Quran yang lebih tebal, yang lebih luas, maka di sana kita akan jumpai
Zikir-zikir yang Nabi ajarkan untuk kita baca di dalam sujud. Dalam sujud boleh membaca subuhun, kudusun, rabbul malaikati waruh. Dalam sujud boleh membaca rabbighfirli, rabbighfirli, rabbighfirli. Dan banyak doa-doa yang lain yang boleh kita baca di dalam sujud kita. Selanjutnya adalah surah Al-Ghashiyah. Surah Al-Ghashiyah. Al-Ghashiyah. Dalam surah Al-Ghashiyah, surah yang ke-11 ini, dalam surah Al-Ghashiyah, pengajarannya adalah tentang kerugian kerugian orang-orang yang masuk ke dalam neraka. Kenapa mereka rugi? Allah firmankan di ayat yang ketiga, amilatun nasibah. Mereka banyak melakukan amal perbuatan dan penat. Tasla naron hamiyah, tetapi dimasukkan ke dalam neraka yang panas. Di dunia penat beramal, di akhirat masuk ke dalam neraka. Siapa mereka? Sebab tidak ada keimanan. Tidak beriman, tapi buat banyak amal kebaikan. Maka amal kebaikan tersebut hanya akan mendapatkan balasan di dunia, tidak mendapatkan balasan kebaikan di akhirat. Atau orang yang beriman banyak melakukan amalan tapi tidak ikhlas, maka tidak ada sedikit pun pahala yang dia dapatkan dari amal kebaikan yang dia lakukan. Surah selanjutnya, surah yang ke-12, surah Al-Fajr. Surah Al-Fajr. Al-Fajr. Surah Al-Fajr berbicara tentang ujian berupa kenikmatan dan kesusahan. Ujian, kesusahan, dan kesenangan. Kadang kita diuji dengan kesusahan, kadang kita diuji dengan kesenangan. Ayat 15-16. Fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Ketika manusia diuji dengan Allah memberikan kemuliaan dan kenikmatan, dia akan rasa diri dia mulia. Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqah fayaqulu rabbi ahanan. Tapi ketika Allah uji dia dengan kesusahan, Allah kurangkan rezekinya, maka dia merasa dihinakan oleh Allah. Padahal dua-dua dari Allah, dua-duanya adalah ujian dari Allah. Yang ke-13, yang ke-12, yang ke-13, surah Al-Balad. Surah Al-Balad berbicara tentang kemuliaan Al-Baladil Haram, negeri Mekah, dan pengajaran utamanya di sini adalah manusia yang baik adalah orang yang beriman, orang yang beriman dan memberikan amal kebaikan untuk orang lain.
beriman dan melakukan kebaikan untuk orang lain. Falaqtahamal aqabah wa ma adraka mal aqabah faqqu raqabah au it'amun fi yaumin dzi masghabah, memberikan makan pada hari di mana orang banyak kesusahan, banyak kelaparan. Yatiman za maqrabah, memberikan makan kepada anak yatim yang masih dari kalangan kaum kerabat. Au miskinan za matrabah, atau orang-orang miskin yang tidur beralaskan tanah, orang-orang yang susah. Iman, kebaikan adalah orang yang beriman dan melakukan kebaikan yang boleh memberikan bantuan kepada orang lain. Surah Al-Balad. Wasyamsi wadduhaha, surah Asy-Syams. Asy-Syams. Pengajarannya adalah tentang jiwa manusia. Kebaikan dan keburukan. Wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Demi jiwa dan demi dia Allah yang menyempurnakan jiwa manusia. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah mengilhamkan, menanamkan dalam diri manusia sifat-sifat yang buruk dan juga sifat-sifat yang baik. Yang ke-15, surah Al-Lail. Surah Al-Lail. Bersama kesusahan mesti ada kemudahan. Inna ma'al usri yusra. Bersama dengan kesusahan mesti ada kemudahan. Setiap ada kesusahan yang Allah berikan, Allah sudah ciptakan bersamanya kemudahan. Tinggal kitanya saja yang mencarinya. Dalam keadaan yang susah seperti ini, banyak orang yang merasa susah mencari rizki, susah. Banyak orang yang mengatakan terputus jalan untuk mencari nafkah. Tapi hanya memerlukan kepandaian, semangat, usaha. Kita mesti menjumpai jalan untuk mendapatkan rizki dari Allah. Bersama dengan kesusahan, mesti ada kemudahan. Setiap ada penyakit, mesti ada obatnya, ada penawarnya. Bagaimana dengan penyakit yang tengah menimpa umat manusia ini? Ada. Orang tengah mencari, Allah sudah sediakan. Suatu masa nanti akan jumpa apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah sediakan penawarnya itu. Surah yang ke-16, surah Ad-Duha. Surah Ad-Duha tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala memelihara Rasulullah. Allah pelihara Rasulullah. Allah jaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah tidak akan meninggalkan Rasulullah. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Allah tidak meninggalkanmu. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Dan akhirat adalah lebih baik dari kehidupan dunia. Dan masa akhir kehidupanmu adalah lebih baik dari masa permulaan. Alam yajidka yatiman fa'awa. Dulu engkau yatim, tapi Allah berikan perlindungan. Wa wajadaka dhalan fahada. Engkau pernah tersesat jalan, Allah berikan petunjuk.
engkau pernah tak tahu jalan, Allah berikan petunjuk. Wajadaka 'ailan fa'aghna, engkau dulu susah, maka Allah berikan kecukupan. Surah selanjutnya, surah Asy-Syarah atau Al-Insyirah, surah Alam Nashrah, Asy-Syarah atau Al-Insyirah, juga membicarakan tentang keutamaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah meninggikan Rasulullah. Allah angkat Rasulullah. Wa rafa'na laka dzikrak. Maka dalam azan kita dengar nama Rasulullah disebut. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dalam dua kalimat syahadah ada nama Rasulullah disebut. Allah tinggikan, Allah angkat nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam salat kita mulakan dengan Allahu Akbar. Dan kita tutup di dalam salat dengan salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'na laka dzikrak. Surah Asy-Syarah, surah Az-Zaitun ataupun surah At-Tin. Manusia diciptakan dalam keadaan yang paling sempurna. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia paling sempurna. Makhluk yang boleh berdiri tegak hanya dengan dua kaki adalah manusia. Makhluk lain yang ada dua kaki tidak boleh berdiri tegak seperti manusia. Ada yang membongkok, ada yang kena bergerak ke kiri dan ke kanan, tapi manusia fi ahsani taqwim. Allah Subhanahu wa taala sempurnakan kejadian manusia. Surah Al-Alaq, surah Iqra, surah yang pertama diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berbicara tentang perintah untuk membaca. Al-Alaq. Perintah untuk membaca berarti perintah untuk menuntut ilmu. Membaca apa? Membaca Al-Quran, membaca ilmu pengetahuan, membaca segala perkara yang bermanfaat. Baca tulisan, membaca kejadian di alam semesta untuk mengambil pengajaran. Surah Al-Qadar. Al-Qadar. Surah Al-Qadar. Surah Al-Qadar berbicara tentang Lailatul Qadar. Al-Quran diturunkan pada Lailatul Qadar. Dan kita semua tahu surah Al-Bayyinah. Al-Bayyinah. Surah Al-Bayyinah. Rasulullah dan Al-Quran adalah bukti yang nyata. Rasulullah dan Al-Quran adalah bukti kebenaran Allah. Rasulullah dan Al-Quran adalah bukti kebenaran yang diturunkan oleh para nabi terdahulu. Az-Zalzalah, iza zulzilatil ardu zilzalaha.
Dua. Semua amalan akan ada balasan. Semua kebaikan ada balasan. Maka jangan pernah menghinakan seseorang melakukan kebaikan sekecil apapun. Allah, dia baca Quran pendek sangat, dia hafal sedikit sangat, dia sholat sekejap sangat, dia sedekah sedikit sangat. Benda yang kita kata sedikit itu boleh jadi ikhlas dia lakukan dan pahalanya besar di sisi Allah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Meskipun sebesar zarah, kecil sangat. Zarah ini boleh ditafsirkan, zarah boleh bermaksud semut. Semut makhluk yang sangat kecil. Zarah juga boleh ditafsirkan sebagai satu benih yang kecil. Maka jika sekecil itu pun kebaikan dilakukan oleh manusia, dia akan melihat balasannya. Surah Al-Adiyat. Surah Al-Adiyat. Al-Adiyat. Manusia sangat cinta harta. Manusia cinta harta. Ini sifat manusia. Wa innahu li hubbil khairi lasyadid. Manusia sangat cinta dengan harta. Jika didapat hartanya dengan cara yang baik, kebaikan yang didapat. Jika didapat dengan cara yang dosa, maka didapat dosa. Jika dia tunaikan kewajiban harta, maka selesai. Jika tidak, maka dia Al-Adiyat. Al-Qari'ah. Al-Qari'ah. Timbangan amalan di akhirat. Faman khaffat mawazinuhu fa'amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir radiyah. Orang yang berat timbangannya, maka dia berada dalam kehidupan yang dia ridha, yang puas hati di akhirat nanti. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Dan jika ringan timbangan amal kebaikannya, yang berat adalah keburukannya, maka dia rugi, dicampakkan ke dalam neraka yang panas. At-takatsur. Al-takasur. Sibuk menghimpun harta. Alhaakumut takatsur. Kamu dilalaikan dengan memperbanyak harta benda. Hatta zurtumul maqabir. Sehinggalah sampai masuk ke liang kubur. Surah Al-Asr. Surah Al-Asr. Demi masa. Manusia banyak yang rugi. Banyak manusia yang rugi. Surah Al-Humazah. Surah Al-Humazah. Orang kafir mengatakan harta akan membuat manusia kekal. Tapi kita yakin harta tidak membuat manusia kekal. Jika ajal datang, maka akan datang. Apapun yang kita belanjakan untuk beli obat,
beli produk kesehatan, apapun yang manusia lakukan, maka kematian mesti akan datang juga. Surah selanjutnya, surah Al-Fil. Surah Al-Fil. Al-Fil berkaitan dengan pasukan bergajah yang ingin menyerang, menghancurkan Ka'bah sebelum kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di sini menceritakan tentang pasukan gajah. Yang pengajarannya adalah di masa di mana manusia sudah tidak mampu menolong agama Allah, maka Allah yang akan menolong agamanya. Tapi jika ada manusia seperti kita yang ingin berjuang, maka Allah Subhanahu wa taala akan perkenankan kita berjuang dan Allah berikan bantuan kepada orang-orang yang berjuang. Quraisy. Quraisy, surah li'ilafi Quraisy. Kenikmatan mesti disyukuri. Disyukuri dengan ibadah. Falyabudu rabb hadzal bait. Keselamatan, kejayaan yang ada pada kita mesti disyukuri. Falyabudu rabb hadzal bait, dengan beribadah kepada Tuhan Allah yang memiliki rumah yang mulia itu, yaitu Ka'bah. Surah Al-Ma'un. Surah Al-Ma'un. Apa pengajaran dalam surah Al-Ma'un? Pengajaran di dalam surah Al-Ma'un adalah keimanan, amal, dan akhlak sangat berkaitan. Sebab dimulakan dengan keimanan, kemudian dikaitkan dengan sholat, dan diakhiri dengan memberikan bantuan kepada orang lain. Maka akidah, ibadah, dan akhlak sangat berkaitan. Keimanan, ibadah, dan akhlak. Keimanan, ibadah, dan akhlak. Surah Al-Kautsar. Al-Kautsar. Surah Al-Kautsar, surah yang paling pendek di dalam Al-Quran. Ini menjelaskan tentang Rasulullah mendapatkan Al-Kautsar. Al-Kautsar. Apa Al-Kautsar? Satu telaga, satu sungai di dekat surga yang Allah berikan kepada Rasulullah untuk memberikan minum kepada umat-umatnya. Surah Al-Kafirun. Lakum dinukum waliyadin. Tidak boleh mencampur agama. Lakum dinukum waliyadin. Surah An-Nasr. Al-Nasr. Kejayaan dari Allah, pertolongan dari Allah. Surah Al-Masad. Surah Al-Masad. Surah Al-Masad. Kebinasaan orang yang memerangi Rasulullah.
Itu Abu Lahab, kebinasaan orang yang memerangi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan 3 surah yang terakhir yang kita semua sudah hafal, surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq, surah An-Nas, 3 surah yang kita sering ungkapkan dengan 3 kul. 1 surah Al-Ikhlas dan 2 Al-Mu'awwizatan. Apa maksud Al-Mu'awwizatan? 2 surah perlindung. Yang pertama Al-Ikhlas berbicara tentang kemurnian tauhid, kesucian tauhid, dan 2 surah terakhir adalah 2 surah pelindung. Kita diajarkan agar meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Qul a'udzu birabbil falaq dengan qul a'udzu birabbin nas. Banyak pengajaran dalam 2 surah ini, tapi intinya adalah setiap hari, setiap masa kita dituntut untuk sentiasa meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'la wa a'lam. Alhamdulillah kita khatam 30 juzuk Al-Quran. Tahniah kepada semua yang hadir. Kita mohon semoga Allah memberikan manfaat kepada sedikit ilmu yang telah kita pelajari. Nota-nota yang ada di sini, ini saya buat sendiri setiap sebelum kelas untuk kita kongsikan bersama. Alhamdulillahnya kita hari itu lambat sehari ya. Asalnya kita nak buat hari Kamis, tapi akhirnya kita mulakan awal Ramadan. Jadi malamnya baca juzuk 1, kemudian pagi harinya buat nota untuk setiap juzuk. Juzuk kedua, buat apa juzuk kedua? Allah Ta'ala, alam. Terima kasih. Saya persilahkan kepada Tuan Muhammad Izwan untuk Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak Ustaz. Alhamdulillah kita dah sempurna 30 juzuk dan hari ini 37 surah. Bermaksud komplit 114 surah ataupun 30 juzuk Al-Quran. Tapi sebelum tu dah lambai dah. Belum lagi. Ada beberapa belum ada soalan dulu. Belum lagi. Ada beberapa soalan yang Ustaz. Boleh Ustaz jawab Ustaz? Boleh insya-Allah. Ya Ustaz, sebelum kita akhiri semua nak raya dah ni. InsyaAllah ada beberapa soalan. Ustaz, soalan pertama, bagaimana mereka yang suka gantung gambar manusia seperti potret dalam rumah, sekadar hiasan seperti gambar kahwin, adakah menghalang malaikat masuk? Ataupun teddy bear besar Ustaz untuk anak, bagaimana Ustaz? Yang hadis yang tadi saya sebutkan adalah berkaitan dengan patung yang bukan main kanak-kanak. Berkaitan dengan perkara ini, apa yang menjadi mainan kanak-kanak, dia dibolehkan. Sebab sejak masa Rasulullah SAW, kanak-kanak dulu biasa main kuda-kudaan, main anak perempuan, main pengantin, doll. Itu perkara yang diizinkan oleh Nabi SAW, sebab boleh mendidik kanak-kanak dalam mereka berkomunikasi, mereka belajar untuk hidup. Yang haram adalah patung makhluk hidup, sama ada patung manusia, patung kuda, patung harimau, itu yang haram, itu yang kita tak boleh. Sedangkan gambar bukan patung, maka kita ada gambar, video yang kita tengok ini sekarang pun gambar, TV pun gambar, kemudian yang foto berkahwin pun gambar, dia bukan patung. So, dibolehkan Ustaz? Ya. InsyaAllah. Alhamdulillah. Okay, Ustaz, soalan seterusnya Ustaz boleh berikan tips untuk kita khusyuk dalam solat? Adakah betul saya rasa macam khusyuk bila saya baca surah sambil semak sebutan tajwid sendiri? Dan dalam solat, jika banyak fikir urusan dunia, kadang-kadang banyak idea sampai masa solat Ustaz. Macam mana Ustaz? Silakan. Betul, itu cara yang betul ketika kita nak khusyuk. Salah satunya percantik bacaan kita dan baca surah-surah yang kita sudah hafal dan betul bacaannya. Terlebih lagi jika kita usaha untuk memahami apa kandungan maknanya. Dan jika kita tengah solat, kemudian ada pikiran berkaitan dengan apapun dunia, perkara tersebut tidak membatalkan solat kita, tidak merusak kekhusyuan kita, tetapi kita mesti terus patah balik dan kembali kepada apa yang kita tengah baca.
ada gangguan berkaitan dengan dunia, kita fokuskan dengan apa yang kita baca. Itu betul salah satunya untuk membantu kita khusyuk. Alhamdulillah. Bagaimana kalau macam idea tadi Ustaz? Idea sampai masa solat tu. Banyak idea. Banyak idea pada masa solat. Sampai tak ada masalah jika benda tersebut baik. Tak ada masalah. Lepas solat kita ambil pen, kita tulis apa idea tersebut. Bahkan ulama-ulama dahulu memang jika mereka ingin mendapatkan ilham, mendapatkan idea tentang ilmu, mereka akan solat. Lepas solat akan rasa ada ilmu yang patut mereka tulis. Ya, alhamdulillah. Jadi masalah. Alhamdulillah. Ya Ustaz, ada soalan daripada Haji Husna. Haji Husna soalan dia pelik sikit. Okay. Apa hukum bermain mercun di waktu raya ni Ustaz? Semacam sama macam raya Cina dan kepercayaannya menghalau syaitan. Syaitan jadi kejut. Kalau kita ada kepercayaan macam itu kepercayaan yang salah. Kepercayaan yang kita ada buat bikin suara bising untuk menghalau syaitan, itu kepercayaan yang salah. Tapi berkaitan dengan merconnya itu sendiri, dia perlu kita pahami dengan beberapa keadaan. Orang yang kehidupan seharinya pun susah, untuk nafkah keluarga susah, tapi dia sibukkan dengan benda-benda yang seperti itu, maka kita katakan itu tak patut. Lebih utama dia berikan kasut untuk anaknya nanti sekolah, buku untuk anak sekolah. Tapi jika Allah lapangkan rezeki, kita ingin menghibur kanak-kanak dengan benda tersebut, tak ada isu jika tidak melampau. Ya, wallahu taala alam, tak ada isunya dengan menghalau hantu. Kita tak ada kepercayaan itu, maka kepercayaan orang lain tidak membuat satu amalan menjadi halal ataupun haram. Itu kepercayaan orang lain. Jika orang percaya apa saja, lakum dinukum waliyadin, tapi kita tak ada kepercayaan itu, maka tengok kepada keadaan kita masing-masing. Kita yang susah, lebih utama kita beli benda-benda yang diperlukan oleh keluarga. Jika ada lebihnya, kita boleh bersedekah. Tapi jika ingin menghibur anak, kemudian menghibur ahli keluarga semua, tengok keindahan, maka benda tersebut ada keindahan yang keseronokan yang dirasakan oleh kanak-kanak. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ya, Ustaz, ada satu lagi soalan Ustaz. Ustaz, contoh kita sedekah dan niat pahala untuk arwah ibu bapa yang ditakdirkan malam itu malam Lailatul Qadar. Adakah pahala sedekah bagi arwah lebih baik daripada 1000 bulan juga Ustaz? Tidak, pahalanya lebih baik dari 1000 bulan. Bukan seperti 1000 bulan, tapi lebih baik dari 1000 bulan. Khairun min alfi syahr. Lebih baik dari 1000 bulan. Iya, insyaAllah. Bermaksud untuk ibu bapa pun dapat? Iya, untuk itu dapat. Artinya jika kita mendoakan kebaikan untuk seseorang pun, kebaikannya lebih baik dari 1000 bulan. Ya, bukan saja untuk kita yang melakukan kebaikan itu, tapi untuk orang-orang yang kita doakan juga. InsyaAllah. Ya, soalan terakhir Ustaz, selepas dah habis tafsir 30 juzuk ini, apa lagi yang patut kita belajar atau amalkan Ustaz? Ada dua perkara yang penting. Yang pertama, yang Al-Imam Al-Ghazali sifatkan sebagai ilmul hal, ilmu yang berkaitan dengan keadaan masing-masing pribadi. Jika kita masih tak faham hukum hakam solat, maka cari kelas yang membahas tentang solat. Jika ada keraguan tentang qada dan qadar ataupun Al-Quran, masuk dalam kelas mengaji Al-Quran atau kelas yang mengkaji tentang akidah. Jika semua tadi kita dah faham, tapi akhlak kita masih macam tak betul, kita masuk dalam kelas akhlak. Ini dinamakan ilmul hal, ilmu yang berkaitan dengan keadaan kita masing-masing. Kemudian yang kedua, yang secara khusus berkaitan dengan Al-Quran. Al-Quran adalah bacaan kita setiap hari dan kita digalakkan untuk memahaminya. Maka untuk Al-Quran kita boleh merujuk kepada banyak buku tafsir. Apa yang saya cadangkan, misalnya ada tafsir Ibnu Katsir. Tafsir Ibnu Katsir dia cantik sebab di dalamnya banyak dihimpunkan hadis-hadis Nabi SAW yang memberikan kepahaman kita tentang ayat-ayat Al-Quran, dan tafsir ini sudah banyak boleh kita jumpai secara dalam talian secara online. Kita boleh download banyak buku dalam bahasa Arab, dalam bahasa Inggris, dalam bahasa Melayu yang sudah dicetak pun banyak.
Saya ada tafsir Ibnu Katsir dulu saya beli dalam bahasa Melayu. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 ke 8 jilid. Hari itu saya beli 150 ringgit. Murah. Maknanya ilmu jika kita ada usaha untuk mendapatkannya, dia bukan sesuatu yang mahal. Jika kita ada usaha untuk belajar, ada kelas dekat surau kita nanti, kelas tafsir, maka kita datang. Dan selalu ingat, dalam belajar kita kena sediakan nota untuk kita tulis, sebab itu akan membantu kita dalam belajar. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ya, baik Ustaz. Kita dah sampai ke penghujung. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak Ustaz. Jika ada persoalan lagi boleh PM direct kepada Ustaz. Okey. Boleh? Boleh PM direct kepada Ustaz. Saya dah bagi nombor telefon Ustaz, insya-Allah. Boleh. Jangan ganggu Ustaz pada malam raya Ustaz nak bakar lemang. Okay, insya-Allah. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak Ustaz. Haji Yusnan ada nak tanya lagi. Dekat tu, dekat. Cek tu, tolong. Oh, nak tanya juga. Okey, silalah. Okay, Ustaz. Okey, Tuan Haji. Saya sila tanya Haji Yusnan. Silakan. 1 minit. Macam ni Ustaz. Okey. Yalah kita tengok dekat dalam YouTube ke, dalam gambar. Lepas tu ada pula gambar tu melihat Kaabah, dalam Kaabah. Jadi saya pernah pergi Mekah. Jadi kita tak pernah tengok dalam Kaabah kan. Kita pun tertanya-tanya apalah dalam Kaabah tu. Kan, apa dalam Kaabah? Apa benda dalam. Jadi ini melibatkan keimanan cara kita orang Islam ada menghormati kan, beriman. Jadi bila saya tengok Kaabah tu dalam YouTube, ada 3 tiang. Ada macam bangunan kosong aja. Ya, betul. Macam kita ni orang Islam kan. Jadi kalau tengok yang kita tawaf ni bangunan macam ni aja. Macam mana tu Ustaz? Cara kita perlu tetapkan keimanan kita tu yang ini adalah rumah Allah. Apa yang kita perlu lihat sembahyang menuju kepada satu tempat Kaabah. Itu bukan setakat bangunan saja. Macam mana Ustaz? Okey. Berkaitan dengan Kaabah, Kaabah kita tahu dulu dibina oleh Ibrahim bersama dengan Ismail. Kaabah dibina untuk dijadikan sebagai rumah ibadah. Fungsi dari Kaabah ketika dia dibina adalah sebagai masjid. Maka Ibrahim, Ismail dan pengikut mereka masuk ke dalam Ka'bah untuk sholat di dalamnya. Maka ketika Ka'bah dibina, ia ada 2 pintu. Pintu untuk masuk, pintu untuk keluar. Sini masuk, kemudian sholat di dalamnya, dan sudah selesai sholat, berangsur keluar. Itu Ka'bah. Maka Ka'bah adalah rumah Allah. Ka'bah sama seperti surau. Ka'bah sama seperti masjid. Tapi kemudian, Ka'bah diperintahkan untuk dijadikan sebagai kiblat. Bukan untuk sholat di dalamnya, tapi semua yang sholat di luar, sholat menghadap ke arah itu. Sebagai satu simbol persatuan. Dan tempat untuk kita menghala ketika sholat. Dalam Ka'bah tidak ada apapun, Allah tidak ada di dalam Ka'bah. Ka'bah adalah rumah Allah sama seperti surau, sama seperti masjid. Maka dalam Ka'bah, jika kita tengok, sama seperti surau, sama seperti masjid. Cuma kerana dulu pada masa Quraisy, ketika Rasulullah masih kecil dulu, terjadi banjir dan Ka'bah hancur, maka Ka'bah dibina dengan bentuk yang sama seperti sekarang dan dibuat satu pintu di atas, ditinggikan. Kenapa dibuat satu pintu? Dulu Ka'bah asalnya 2 pintu, karena menurut mereka banyak kanak-kanak masuk, banyak anjing masuk, banyak kambing masuk, banyak unta masuk ke dalam situ, maka mereka tinggikan pintu untuk naik mesti guna tangga. Tangganya mereka akan letak jauh agar tidak semua orang boleh masuk. Artinya Ka'bah sama seperti masjid-masjid yang lain, bezanya Ka'bah dijadikan sebagai kiblat. Allah Ta'ala a'la wa a'lam. So, soalan saya Ustaz, dapat jelas sikit. Maksudnya kalau kita tengok dia tu memang sama masjid lah. Ya, sama seperti masjid. Sama seperti masjid. Dalam Kaabah tu. Ya, dalam Kaabah ada tiang-tiang sama seperti tiang dalam masjid.
kemudian cantik dihias seperti masjid, kemudian ada lampu-lampu sama seperti masjid. Artinya untuk orang-orang yang berkesempatan masuk ke dalam Ka'bah, boleh sholat di dalamnya, boleh berdoa di dalamnya, tetapi hukum hakamnya adalah sama seperti masjid. Ka'bah adalah rumah ibadah yang pertama dibina untuk umat manusia. Fungsi asal Ka'bah adalah masjid. Masuk akidah kita, Ustaz, bukan berpaksi kepada Kaabah, tetapi akidah kita kepada Allah Subhanahu wa Betul, taala. akidah kita adalah kepada Allah. Kita tidak sujud kepada Ka'bah, kita sujud kepada Allah, tapi Ka'bah sebagai arah kemana kita sujud untuk mempersatukan umat Islam. Ya. Ya, Haji Usman. Clear Ustaz. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Selamat Hari Raya, Haji Usman. Selamat Hari Raya semua. Selamat menyambut Hari Raya. Ya, alhamdulillah. Selamat yang dah ada di kampung. Selamat yang tak balik kampung. Ya, alhamdulillah Ustaz, kita dah sampai ke penghujung untuk kelas hari ini, insya-Allah. Alhamdulillah hari ini dan hari terakhir untuk pertemuan kita kan di sesi pengajian untuk juzuk 30 juzuk ini. Okey, pengajian tafsir. Okey, insya-Allah mungkin kita akan berjumpa pada lain hari, insya-Allah kan. Sama-sama kita berjumpa pada hal lain waktu. Tapi Ustaz, sebelum itu, kata-kata terakhir daripada Ustaz untuk kami semua, Ustaz, daripada Mukmin Group, dan juga Ustaz berikan sedikit doa kepada kami, insyaAllah. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala makbulkan doa daripada Ustaz, insyaAllah. Silakan Ustaz. Alhamdulillah, Allah himpunkan kita di dalam majlis Al-Quran, di dalam majlis ilmu ini. Allah berikan kesusahan, kita tak boleh keluar, tapi Allah berikan kemudahan untuk kita tetap hadir dalam majlis ilmu. Dan mungkin dulu kita susah untuk pergi ke majelis ilmu, sekarang kita jadikan rumah kita sendiri sebagai majelis ilmu. Dan semoga kita istiqomah di bulan Ramadan, dan selepas bulan Ramadan pun kita tetap istiqomah. Karena Allah yang ada pada bulan Ramadan adalah Allah yang ada sepanjang masa. Kita tutup majelis ini dengan saya mengucapkan terima kasih atas semua perhatiannya. Saya mohon maaf atas segala kekurangannya. Saya halalkan ilmu ini dan semoga apa yang saya sampaikan memberikan manfaat. Dan kita tutup dengan berdoa. Kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Kau berikan kepada kami. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Kau berikan kepada kami. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Kau berikan kepada kami. Ya Allah, tambahkanlah kepada kami ilmu-ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, mudahkanlah urusan kami. Ya Allah, mudahkanlah urusan kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.